Ett kunnigjum er Sigurður Johnny Þórðarsson. Hann var svolítið að spila upp á þetta, hann var mikið rokkari sko. Hafði verið í hljónsveit sem hét 544. Var ekkert hann að spila í Officerklubnum. Söng á rosalega kröftugur söngvari. Og söng á þessari páfaköka ensku sem hann notaði eins og margir aðrir. Og það var eitthvað sem kom upp á hann og sagði, heyrðu, rosalega syngur þú við maður. Og þetta hljómar ágætlega hjá þér. En á hvaða tungum var þetta að syngja? Og Siggi greið bara til þess að svara hann strax og sagði, já, þetta bara íslenska sann. En það reyna að syngja á ensku sann. Nei, þetta var ekki svona þá, sko. Það var eiga hérna. Ekki svona, það var miklu meiri danspláss. Já, vantar nú alla flöskurnar, sko. Ég var auðvitað bara eftirhermi, það var ekkert annað, sko. Oh, well, Blue Monday, how I hate Blue Monday. Skilur, maður verið að hafa þetta bara eins og hann hafið það, sko. Annars skildi fólk ekki hvað laða var, sko. I'm gonna walk you home, skilur. Maður verið að hafa þetta alveg í stíl, sko. Ef það kom nýtt lag, skilur, þá vorum við komið með það daginn eftir, sko. Ég bara tók það upp þegar ég var þá með stálþráð, sko, það er sko, kamaldag, sko. Og þá tekið við upp maður og þá var bara æft daginn eftir. Þeir réðu eiginlega alveg laga listanum, sko, ameríska sko, útvarpi, sko. Rockþyrst setuliðið vildi dömur, en reynt var eftir fremsta megni að halda kvenfólki frá hermönunum. Stundum hlupu íslenskir tónlistamenn undir bakka og réttu hjálparönd. Þá kom hérna, þá kom svona hérna nektadansmær hana frá Fraklandi, DuPont hétu hún. Hún lítil og alveg sæt stelpa, sko. Og hún fór bara úr öllu líka botninu, sko. Hún var bara á sköpuninni, sko. Og svo var það bannað af því að þetta voru þetta krakkar sem voru aðalega á staðnum, sko. Ég tók hana með hérna upp í Ermenn, sko. Það átti aldrei að gera það, auðvitað, það var tóm vitleysa. Og svo þegar hún var komin í stöðskilur, þá fór hún bara úr botninu, sko. Og þá bara réðust allir flipparnir, filipíendir, þeir réðust bara á hana. Svo voru við að reyna, skilur, hérna, að reyna að verja það eitthvað, það var ekki nokkuð möguleikjum. Svo komu þeir að MP-ið, sko, með þessa kylfur, svona gúmmikylfur, ég aldrei sé þetta, sko, kúk, kúk. Kúk, slóu er einhvers staðar og réttur stað á haustum á þeim og þeim bara duttu liður, sko. Svo klubnum lokað þrjá mánuði, straff. Setta á það út af þessari nektardansmaður, sko. Það var allt öðru sér stemning í rockvei, sko. Þá spilaði maður bara, það var allir á gólfi, svo dönsuðu bara gæjandi við einhvern annan, sko. Og við konundar sem voru með, sko. Pétur Rakar sá elfa þetta umbrás. Hann var til að FBA tók yfir, sko, þegar Svava fór hingað surtir og breytti öllu sístefinu hérna, sko. Dagi Amundrú kom hérna og spurði mig hvort að ég var ekki til í að syngi inn á plötu og svona. Og ég sagði, jú, það var enn allt í lagi. En svo, hérna, svo þurfti að setja þetta allt út, skil, og hérna, ég hafði enga til þess, sko. Því ég kunni auðvitað ekki nótur. Svo var aldrei neitt meira úr þessu, sko.